w następnej części przejdę do naliczania punktów karnych za przelatywanie przez chmurę. Chmura dla naszego nietoperza jest czymś strasznym, jest tam ciemno, nic nie widzi i ze strachu traci punkty. Czyli w tym momencie, przelatując przez chmurę, nietoperz będzie miał te punkty odejmowane. No więc w nietoperzu, tak samo jak wtedy, kiedy miałem opcję, kiedy dotyka motyla, no to tutaj zrobię, kiedy dotyka chmury, no to wtedy traci punkty. Czyli zdarzenia, kiedy już się robi ciasno, nie mieści się to tu, ale można sobie to oczywiście wszystko porozsuwać. Czyli tak, jeżeli dotyka chmury, chmura cloud, no bo tak się to nazywa, oczywiście można tutaj zmienić jej nazwę na chmurka, czyli jeżeli mój nietoperek dotyka chmurki, no to ma tracić punkty, czyli zmień punkty o minus 1. Teraz mam punkty minus 12 i spróbuję przelecieć przez chmurę. No, bardzo szybko je traci. Także jeden przelot przez chmurę traci bardzo dużo punktów. Żeby oczywiście nie tracił tyle punktów, no to po każdej utracie punktów dam sobie czekaj, no powiedzmy sekundę. W tym momencie będzie tracił punkty z częstotliwością 1 na sekundę. Jeżeli w tej chmurze zabawi 3 sekundy, to straci 3 punkty. Natomiast cały czas mam problem taki, że w momencie rozpoczęcia gry mam ujemne punkty. Jak rozpocznę jeszcze raz kolejną grę, to punkty mam dalej ujemne. Czyli są one pamiętane, więc musiałbym ustawić punkty na 0, no kiedy po uruchomieniu, po naciśnięciu flagi. Teraz gdzie to wstawić? Czy w to miejsce? Czy w to miejsce, gdzie dotyka motylka i tu są punkty zmieniane, i tu są punkty zmieniane. Także w zasadzie, jeżeli chodzi o koncepcję, to być może, że w ogóle powinno to być w osobnym zdarzeniu flagi, która by ustawiała pewne rzeczy, no ale to można na różne sposoby interpretować. Także w ten sposób doszedłem szczęśliwie do momentu, w którym no, gra zachowuje się tak, jak pokazałem na starcie. Dziękuję bardzo, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do podlajkowania filmów. To pomoże tym filmom rozpowszechnić się wśród innych osób. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!